Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Aryo Wirajacsono. Saya dari kelas 10 MIA 5. Di sini saya akan membuat video pelajaran fisika yang dibimbing oleh guru Bu Gita. Nah, sekarang saya akan menjelaskan fenomena alam atau bencana alam dan cara pencegahannya untuk meminimalisir korban selanjutnya. Dan bencana tersebut yang sering kita sebut dengan tornado atau puting beliung. Tornado adalah kolom udara yang berputar kencang membentuk hubungan antara cumulonimbus. Umumnya tornado memiliki kecepatan 177 km per jam dan ada beberapa tornado yang memiliki kecepatan 300 sampai 480 km per jam. Cara pencegahan tornado. 1. Memahami tempat kita tinggal. Sebelum kita menempati tempat kita tinggal, kita harus tahu bagaimana iklim di daerah tersebut. 2. Melakukan penghijauan. Karena tornado sering terjadi di tempat yang luas dan terbuka, maka dari itu kita harus melakukan penghijauan seperti menanam pohon. 3. Membangun rumah yang kokoh dan kuat. 4. Mencari perlindungan yang kokoh dan kuat saat terjadi tornado. Sebaiknya hindari pohon besar dan baliho karena berpotensi roboh. Sekian penjelasan dari saya, semoga bermanfaat. Semangat puasanya. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.